première messe. Le jour naît et s'enfuit, et toujours les navires ouvrent sur les flots bleus leurs voiles aux zéphyrs. Après avoir laissé des rivages d'hiver, ils longent dans leur course une île au bord désert, un immense rocher qui dresse sur les ondes son doigt âpre et sinistre, où des oiseaux immondes viennent seuls, le printemps, jetant de tristes cris, bâtir leur nid obscur sous des bois rabougris. Pendant 2 jours entiers, ils suivent ces rivages, où l'onde et les oiseaux mêlent leurs chants sauvages. Chaque aurore nouvelle, ou chaque nouveau soir, dans le cœur des quartiers vient ranimer l'espoir. Ce n'est plus l'océan que les bateaux franchissent, la terre n'est pas loin, les ondes blanchissent. Des rivages en fleurs, qui vont se rapprochant, resserrent les flots clairs et semblent, au couchant, élever sur leur route une immense barrière. Le soleil plus hâtif achève sa carrière. Il argente le ciel de ses rayons blafards, comme les cheveux blancs, la tête des vieillards. La flotte, au Saguenay, rase son embouchure. Rivière au noir courant, quelle sonde mesure de ton lit merveilleux toute la profondeur. L'œil est pris de vertige en voyant la hauteur de ta paroi de roc partout infranchissable. Fleuve sans grève, gouffre où pas un grain de sable ne recevrait le pied du marin naufragé. Quel arbre t'a jamais dignement ombragé? Dans tes profondes eaux vainement l'encre tombe. Le chaos t'a choisi pour sa plus noire tombe. Et tes échos moqueurs, quand passent les marins, se redisent entre eux leurs plaintes, leurs refrains. Cependant le vent souffle et les vagues d'écume vont caresser des bords que la forêt parfume. C'est une île riante où le coudre fleurit, où sur les arbres verts maint fruits nouveaux mûris. Près de ces bords charmants s'arrêtent les navires, et le chant des marins alterne avec les rires. Et septembre est venu. Bientôt des souffles froids, s'élevant vers le soir, effeuilleront les bois. Mais l'on entend encore murmurer les fontaines. Les heures de la nuit sonnent lentes, sereines. Les arbres sont drapés dans leur épais manteau, et partout des fruits mûrs couronnent les coteaux. La nuit qui s'approchait de cette île isolée déroula lentement son écharpe étoilée, et tout s'enveloppa d'un calme solennel. Mais, au réveil du jour, pour louer l'Éternel, radieux, les oiseaux volant de cime en cime remplirent la forêt d'une oraison sublime, et le soleil, sortant de son lit empourpré, d'un éclat inouï, fit resplendir le pré. Oh, le beau jour de fête et de réjouissance! L'Église, ce jour-là, célébrait ta naissance, Vierge sainte, qui fut la mère de ton Dieu. Quartier ne voulut pas s'éloigner de ce lieu, sans te rendre, ô Marie, un éclatant hommage. On enlève un autel, la croix et ton image se mirent dans le fleuve aux lisières des bois, et Dieu descendit là pour la première fois. Pendant que le saint prêtre, à l'ombre d'un érable, élevait, en priant, la victime adorable, les oiseaux voltigeaient de rameau en rameau, modulant, semblait-il, des cantiques nouveaux. Le soleil émaillait de lueurs chatoyantes, la mousse des vieux troncs et feuilles ondoyantes. Sur le sable doré, les vagues murmuraient. Dans leur joie, à genoux, les matelots pleuraient. Leur cœur montait à Dieu, rempli de gratitude. 1000 voix s'élevaient de cette solitude, et, volant dans les airs, les anges radieux unissaient à ces chants leurs chants mélodieux. Quand ce fut la fin du divin sacrifice, sur l'autel champêtre il remit le calice, son front s'illumina d'un éclat merveilleux. Un rayon fulminant s'échappa de ses yeux. On eût dit qu'un nuage environna sa tête, un nuage de pourpre où couvait la tempête. Il leva vers le ciel ses 2 bras frémissants. Sa bouche s'entr'ouvrit et d'étranges accents, des mots entrecoupés tombèrent de ses lèvres, obscurs comme les mots que de brûlantes fièvres font parler aux malades. Assez de sang, assez. Jetez donc le linceul sur ces morts entassés.
à ces héros chrétiens donner la sépulture, jetés au noir corbeau, jetez donc en pâture cet or de traîtresse. Écoutez, les forêts, aux héros de la foi découvrent leurs secrets. J'entends le bruit du fer et les coups de la hache. Le vainqueur s'agenouille, le vaincu se cache. Les oiseaux ont appris de plus douces chansons, et des sillons fumants se couvrent de moissons. Pareil au nid de l'aigle, au-dessus d'une grève, sur un cap de granit, quelle ville s'élève. Une croix la domine et monte vers les cieux, et ses deux bras tendus couvrent d'immenses lieux. De formidables murs l'entourent, la défendent. Dans son port merveilleux, 1000 vaisseaux se rendent. Et que vois-je plus loin sortir du fond de l'eau? Quelle cité rivale élève un front si beau? Son regard étincelle et captive au foudroie. Son ciel est brillant, ah, comme elle déploie, pour éblouir le monde, un courage étonnant. Les peuples accourus de tout le continent l'appelleront un jour la cité souveraine. Sois la ville Marie, et tu deviendras reine. Salut, noble prélat, fort de la vérité, tu déchires la nuit et verses la clarté. Salut, prêtre pieux, salut, béni soit votre ouvrage, grande est votre douceur, et grand votre courage. Sous vos soins paternels, aux pasteurs vénérés, les agneaux confiants ne sont point égarés. Quel est ce bruit lointain? C'est le canon qui tonne, c'est la terre qui tremble et le ciel qui s'étonne. Je vois des escadrons, dans un terrible choc, rouler sur la poussière, à la cime d'un roc. Le soleil fait briller l'acier des baïonnettes, le fracas des obus, les éclats des trompettes, se mêlent aux clameurs des mourants, des blessés. Et vainqueurs et vaincus se succèdent, pressés, comme les flots hurlants que poussent sur la dune les orages d'automne. Ô cruelle fortune! Que vois-je? Nos drapeaux, les lys, nos blanches fleurs, sont tombés sous les pieds des orgueilleux vainqueurs. L'étendard rouge flotte, ailes des mauvais anges, sur les murs où tantôt triomphaient nos phalanges. L'air plaintif, abattu, des larmes dans les yeux. Le prêtre, en ce moment, reste silencieux, mais il reprend bientôt d'une voix plus contrainte. Du sein de cette terre, il s'élève une plainte. Au droit ancien, hélas, succède un droit nouveau. Le faible est opprimé, le fort devient bourreau. Et, près du Saint-Autel, un autel sans mystère, offre au ciel indigné son encens téméraire. Et la plainte grandit, et le joug est plus lourd. Un malaise ineffable, un mugissement sourd, annonce la tempête et des jours de détresse. Il faut une victime, et l'échafaud se dresse. Dans le sang du martyr, au prodige inouï, la liberté renaît. Tout s'est évanoui. Sur le peuple loyal, sur la sanglante rive, il descend du ciel calme une clarté plus vive. L'homme de Dieu se tue, son œil humide et doux, lentement retomba sur la foule à genoux.